Hai guys, welcome back again di channel saya Dewi. Tuh lihat, cuaca hari ini ekstrim guys. Angin, lihat deh. Di pohon bergerak terus nih. Tuh. Semua nih, tuh. Ini pohonnya semua dancing. Tuh. Kalian bisa lihat lah. Ini tekanannya kuat sekali nih di luar nih. Tuh. Dingin banget. Saya mau tutup jendela. Gak mungkin saya buka jendela. Sekarang saya mau mempersiapkan diri. Matiin lampu dulu ini. Saya mau siap-siap makan malam, sarapan pagi. Sarapan pagi dulu guys. Oke. Nah, sekarang saya mau siap-siap sarapan pagi. Oke guys, ikuti terus keseruan saya hari ini. Hai guys, welcome back again my YouTube channel. Sekarang sudah di tempat tidur guys, karena sudah jam menunjukkan 10:33. Sudah malam guys, waktunya tidur ya. Hari ini tadi itu sampai detik ini ya, dari kemarin itu cuacanya buruk. Angin kenceng guys. Sekarang di luar sini nih, di luar dari rumah suhunya itu 4 derajat dan angin kenceng. Nah ini sampai besok ini. Saya juga pusing lihat cuacanya buruk begini. Besok saya tuh nggak bisa ini, gimana ini? Cuaca buruk nih, apakah suamiku mau nganter lagi apa enggak nih? Tadi itu suami saya pagi-pagi nganterin ke tempat kerja. Terus pulangnya dijemput juga karena masih cuacanya buruk ya guys. Nah, kita lihat aja nanti besok apakah masih suami saya mau nganterin atau enggak ya. Ya, jalanin aja ya guys. Beneran guys, cuacanya sampai detik ini kalau di luar ini kalian pasti akan dengar suara angin yang gitu. Tuh, saya aja masih dengar tuh. Ini angin di luar ini benar-benar kencang banget. Ekstrim. Tuh. Nah, by the way guys, alhamdulillah tadi di tempat kerja selalu rame. Terus ya bersyukur ya, suami tadi nggak ada kesibukan jadi bisa jemput. Terus pulang tadi itu saya nggak buat makanan baru, tapi makanan yang sisa yang tadi siang nggak habis, yang makanan tadi pagi saya buat. Terus tadi sore guys nggak share dengan kalian makan malamnya. Kalau suami saya tadi dia bikin masakan baru dia, tapi saya nggak bikin, dia bikin sendiri gitu guys. Oke guys, kayaknya saya mau melakukan sesuatu hal dulu sebelum tidur. Jadi saya mau akhiri aja vlog saya kali ini ya guys. Sampai jumpa di vlog saya berikutnya. By the way guys, jangan lupa guys di subscribe, di like, juga di share. Tekan lonceng notifikasinya agar saya lebih semangat lagi membuat vlog terbaru untuk menghibur kalian semua. Sampai jumpa, bye bye.